mai ena gauna vinaka oqo. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece tale ga na dau vata mai qori ena ivolamata ena Facebook Live ni Viti FM ena gauna vinaka oqo. Vei kemuni na marama tina na itavi cava o ni qarava tiko ena gauna vinaka oqo. Ia, daru mai sema mada, daru veitalanoataka tale tu ga yani na vuku ni itavi, vakakina, sema tale tu ga ena vuku ni kena sa tekivu na vakanamata tu yani ena vuku ni veitavi eso eda na qarava ena vuku ni kena vakarautaki tu na noda loma ni vuvale ena siga vinaka nikua. O ni sa nanumi taucoko tiko yani na marama tina kei kemuni tale ga na turaga na marama o ni sema toka mai ena mataka vinaka nikua. Sylvia's mother say, Sylvia is busy, too busy to come to the phone. Sylvia's mother say, Sylvia's trying to start a new life of her own. Sylvia's mother say, Sylvia's happy, so why don't you leave her alone? And the operator says 40 cents more for the next 3 minutes. Please, Mrs. April, I just gotta talk to her. I'll only keep her a while. Please, Mrs. April, I just wanna tell her goodbye. Sylvia's mother says Sylvia is packing. She's gonna be leaving today. Sylvia's mother says Sylvia's marrying a fellow down Galveston way. Sylvia's mother say, please don't say nothing to make her start crying instead. And the operator says 40 cents more for the next 3 minutes. Please, Mrs. April, I just gotta talk to her. I'll only keep her a while. Please, Mrs. April, I just wanna tell her goodbye. Sylvia's Vakabula tiko yani qori vei Mirini Tuvateki, Matakarawa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Na vakalevu na sema tale tiko ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Veimama toka vei keda na 10, dua tu na noda gauna qo ni noda dau bus ride, e. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone ena vuku ni nona veitokoni tiko ena mataka vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni veiqaravi se na cakacaka e vakayacori tiko qori mai vale. Vakakina vei kemuni na sema tale tu ga mai na veivanua ni cakacaka eso ni dau vata mai kina ena gauna vinaka qo. Lotu Rex, yadra vinaka, yadra vinaka taciqu. E, sa dou bula vinaka na Maku Brothers. Na vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, e. Mai na bogi ga tou sota kina ya, suka ga na 12, mai tekivu tale ga na vuli veisosomitaki, e. A, cava tale, rau tiko? O taleitaka na sere, a? Awa, dua tale qo. Viti FM. Ia vakabula tale tiko ga yani qori vei Malani Vosa Colati, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu, sa loloma tale tu ga yani ena mataka vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani qori vei Amani Sorokoverata, ni bula vinaka. Naita, vinaka vakalevu, cola vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani kina matavuvale na Sorokoverata ena Helen Place qori, Maro, Sigatoka. Vakanuinui vinaka tu yani naita ena siga ni veiqaravi edaidai, e. Tavi cava o qarava toka qori, daru bus ride tu qo, daru varogo sere tu mada yani. Ena siga levu vinaka nikua, Timaima Roko Drausa, Meke Rusa. Dou bula vinaka, dou bula vinaka tau mai na Odamu mai Labasa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna ni nodaru bus ride qo, e. Vinaka kina vakalevu vei Vodafone ena vanua na veitokoni tiko. Rawa ni dau vakatokai keda ena vuku ni noda yaua tu qo ni bus ride, e. Vakabula tale tu yani qori vei gone mai Ba. Cola vina, cola vina mataqali. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai Lismore, mai New South Wales, mai Australia, e. Malani Vosa Colati, Mount Nairai, Malani Vosa Colati. Isa, vinaka vakalevu. Vakabula tale tu yani vei Iosefo Rabeka, ni bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu tau mai Nadawa. Vinaka vakalevu na sema tale tiko mai na wase ni gauna vinaka qo. Lavenia Qila, ni bula vinaka. Sema mai. Sa sema yani. Sema mai, sema mai vakavinaka, sema mai vakavinaka. Vakabula ga vei Josaia, o Sei, o Vuna Taveuni. Sema mai vakavinaka Lavenia mai Taveuni. Vakabula tale tu yani vei Lautu Rex, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Io, kemudou construction sara tu ga qo, soli tu na draki, isa. Draki vinaka ni tara vale draki qo. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena wase ni gauna qo, e. Special mention to our late Kinoya Sea Eagles president, Mister Volikoma, isa. Sobu tu na vakacegu, e. Viti FM. Oi, okay, Mili. Okay, 13 seconds, e? Ia ni bula vinaka tale mai na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tiko mai ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, 92.2 FM, ena yaua tiko na noda bus ride tiko ena siga levu se na mataka vinaka nikua, ena noda yaua tale tu ga qo ni vakatawa. Da sema mada ki na FNU Open Day ni yabaki qo. Vakayacori toka qori mai Nasinu, sema tiko mai kina qori mataqali Mili. Mili, talanoa mada mai. Yadra, yadra vinaka mataqali, vakayadra tale tu ga yani vei kemuni kece sara na dau ni vakarorogo ena mataka ni Lotulevu vinaka edaidai, vakayadra vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na gonevuli, na qasenivuli, na dau ni veiqaravi ni sa tiko sara ga na gauna qo ena Nasinu campus qo e Valelevu, ena vuku ni kena mai dolavi tiko na soqo a siga tolu qo ni FNU Open Day, ka na qaravi tiko ena loma ni tolu na siga, sa mai dolavi tiko ena vica na aua sa sivi. Sa tara sara toka mai qo na gonevuli ena wasewase loma, vaka tale ga kina eso na gonevuli mai na yasayasa vaka-Ra, ena vuku ni nodra sa maqusa toka mai ena kena mai laurai ira na veilesoni eso se na veikoso eso era mai na tarai tiko ena vuku ni vuli torocake. Veisureti vei kemuni kece sara veiwekani, veisemati voli tiko mai ena mataka vinaka edaidai. So vei kemuni na wekada ni sema toka mai na noda veikorokoro, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, so na marama tina ni sa tu beka ga mai qori na koro, ni sa biu vuli tu beka, tu na gagadre mo na tomana tale na nomu vuli, siga sara ga nikua na kena siga mo na siko mai kina na Nasinu campus qo e Valelevu, mai raica kina na veimataqali koso ratou vakarautaka tu na tabana qo ni FNU. 100 vakacaca na veimataqali koso ratou solia tiko, tekivu mada ga mai vei ira na biu vuli ena fomu va, so na koso ra tu qo e vinakati ga o iko mo na kauti iko ga mai. Vei kemuni na tubutubu, dau ni veisusu, rawa sara mada ga ni na gole mai vata kei na nomu isolisoli mo drau mai raica vata na lesoni ena se lesoni me na tara ena siga nikua. Ke lomatarotaro tiko e lesoni cava se koso cava mo na taura, nikua sara ga na kena siga ra veiwekani, na mai saumi nomu taro, sauma, sa tale na nomu gagadre. Ni ra tu na kena dau ni veiqaravi, matamamarau ra veiqaravi tiko na siga nikua ena soqo levu qo ni FNU Open Day mai na School of Hospitality, School of Transport Engineering kei na School of Agriculture. Agriculture kei na veitabana tale eso, na nikua sara ga na kena tabana oqo ena Synod. So tale ga ni volitaki kakana eratou oqo, kakua ni leqataka na kena mai vakatawani na ke temuni tu na kena veimataqali kakana boi sa reguregu ra volitaki tu nikua ena FNU Open Day. Vakadua tale na veisureti vei kemuni na veiwekani ni veisemati voli tiko mai, nakinaki tiko mo ni na tomana nomu vuli, tolu na siga na soqo levu oqo ni FNU Open Day, ni gole mai mo ni mai vakadinadinataka. Da qai sema tale tiko e dua na gauna lekaleka mai oqo mai na FNU Open Day oqo ena Synod Campus Valelevu ena vuku ni Viti FM oqo. Ia, sema tiko na noda veinanumi ena siga levu nikua, na noda yawa tu qo ni bus ride, vakabula tu yani qori vei Bania Ratu mai Tavuki, a yawa. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka mai Manoa Park, Wellington. O tinai Bulau ga kei tinai Grace kei Bania Ratu mai Tavuki ga qo ka sa loloma tu yani vei kemuni, isa. Sa loloma tu yani vei kemudou na marama dou sema tiko, se dua na gone yalewa dou sema tiko mai ena mataka vinaka nikua. Hui! Taukei Varani, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Titi Turaga Rogo, bula vinaka my sister, isa. Qai nanumi tani kina o tinai Kels kei Zek, e Anu, rau lesu ga mai na keli Tivoli. O, sa maleka na Tivoli. Qai tu na veisemi me qai dua ma Tivoli. Sisilia Vuta, yadra vinaka, yadra vinaka, me nanumi ga yani kina vei Meroni, Rosalia, kei Akesa, e, dou bula vinaka. Salame Bau Ravunoloa, ni bula vinaka, cola vinaka, cola vinaka, mai Vatukarasa, Baravi mai Nadroga. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou Lome. Vonivate Sigatabu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Jone, Talibi tiko ga qori mai Vatulaulau mai Ba, veinanumi tiko ga yani vei tamai Jone, e. Tinai Avo mai Naisoso mai Nadi ga qori, ena vuku ni veinanumi. Tinai, tamai Afu Lalagavesi. Dou bula vinaka, dou bula vinaka mai Saqani High School, o Mister Jim, Mister Tony kei Mere, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. E, Peceli Tuidrodro, dou bula vinaka. Mai Wanganui mai Niusiladi, e. Lupe Kaitani, isa, dou bula vinaka na matavuvale na Kaitani, mai Lautoka, dou sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, e. Muhammad Sadiq Khan Ali, bula vinaka, bula vinaka taciqu. Isa, eratou na kabani ga ni Red One, e Vadravadra Ba, ratou caka footpath ga qori mai Tavua, vakabibi ga vei Six Finger, e. Sobo. Ei, Mika Liga Qaqa, bula vinaka, bula vinaka tau. Qo ga na Long Investment e Savusavu, o Teni, Lex, o Tiko, o Simeli, vakabibi ga vei Moji na Lico. Kill the Time Crew. Oi, Dilmar qori. Lupe Kaitani, isa, dou sa nanumi tiko na matavuvale Kaitani, mai na Link Road, mai Lautoka. E, Nova Sewa. Cola, cola, cola vina. Tuksa Koto Balavu, bula vina mai tau, na vakalevu na sema tu mai na bogi nidai, e. Lela Bale, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka vei ira na qasenivuli, vei na qasenivuli. O Temalesi Adi Ramusu. E tiko qo ena FNU Open Day. Iratou na vo ni qasenivuli, e. E, bula vinaka Niko Mateiwai, cola vina mai na koro, mai Navosa, gone mai Ba, bula vina mataqali. Me qai nanumi ga yani kina Vunivaivai Levu mai Ba. Kati. Vakabula tale tu ga yani qori vei Taukei Varani, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka le dua na Qovuqovu. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na wase ni gauna vinaka qo, e. Vinaka vakalevu taciqu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni siga ni sucu ena siga ni mataka. Luisa Kaitana, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau, mai Batiri, Citrus, Sekaka, e. Esti Qaliwaqa, ni bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina nomuni talevu, Iosefo Bele Rogo iWaqa, kei ira kece sara na lewe ni koro e Namakomako. Sa vinaka vakalevu na sema mai. Em Ratu, cola vina, cola vina, me nanumi ga yani kina kei Taveuni ni koro, ko Navakawau, ki vei Momo Peni, Momo Pate, vei Nei Keresi, sega ni guilecavi o ratou tale ga i Salia Levu, vei Lena, o John Aba kei Qela, veinanumi tu ga yani o Tina Ilaisa kei Mosese mai na yatu Yasawa. Vinaka vakalevu Em Ratu, Em vinaka ya se Em ka. Na Isua Tokasa, ni bula vinaka na wekaqu, dou sa nanumi tale na sere qori, na marama ni Somosomo mai Gau. E Navoci mai Nadi. Dou sema tu mai ke. Dou vinaka, vinaka, bula vinaka mai na Somosomo City. Dua ga na city ena noda veikorokoro kece e Viti. E dua ga na city e tu kina ena noda vanua. Oya na Somosomo City, e. Joey Ripote, dou bula vinaka mai Tutu mai Taveuni. Na vakalevu na sema tale tu ga mai na wase ni gauna vinaka qo, vakanuinui vinaka tale tu yani vei keda ena yaua ni noda bus ride ena gauna vinaka qo, e. Em Ratu, isa ni vinaka vakalevu na sema tiko mai. Silia Mere, dou bula vinaka mai na Parataisi Vunitaki mai Savusavu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Sa na mai cava tale tu ga i keri na noda yaua qo ni bus ride ena mataka vinaka nikua. Da na qai mai veisotari tale ena siga levu ni mataka. Nanamaki tale tu mai ena vuku ni veiporokaramu eso, qai vakaleca mai nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM, daru mai veitokani voli kina me yacova yani na 2 na kaloko, e. Gone mai Ba, rogorogo vinaka mata na veivotai. Isa, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, ka bibi na noda dau veinanumi tu ni se tu na icegu ni bula. Ni na yali ga na icegu ni bula, sa na kauta lesu ga na itaukei ni bula na icegu qo. Oti kece vakadua, e. Sa da veinanumi tu ga yani, da marau tu, tavi cava ga qarava, na nomu marau tiko, e. Isa, bula tu ga yani qori, dua na shout out ga vei Lule Suliasi ni cabeta dua na yabaki vou ni nona bula. Naps Qiyaniwasa, qai biuta mai na kena itaba ena Messenger ni Viti FM. E, vata kei na vakanuinui vinaka, e. E, i gone mai Ba, dou bula vinaka, blessed day tale ga vei kemuni, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni mataqali. Sa na mai cava toka kina noda porokaramu qo. Na vakalevu na sema tiko mai ena yaua qo ni noda bus ride. Veinanumi tiko ga se veitokoni tiko kina o Vodafone.